Arphuh wo network problem thanngmo ni bo panda wo khe ye, uchih ha tre waiha boro souhcho, time live streaming souhcho thanng bai ye tre waiha phaiphi mi se. Nrao joto no khoma saing ou, network problem mo ni bo panda wo khe ye tre waiha ma phaiphi mi se. Khe taoh wo chih phailai phi di, nrao time phuh wo je live streaming souhcho khe thanngmo, joto phailai phi di. Sring khaipai thanng akho taoh le. Live streaming wo phailai di, ta souhcho khe network problem thanng bo ye thaoh tham se. Khe maha souhcho khe maha kau sasouhmai ya khosni skang thaoh thanngmo ni bo panda wo khe ye. Uchih taoh wo tre waiha phaisnam se. Joto phailai di live streaming wo. Time pho ni souhchoma continue khe phi mi se. Khorang de khna, sbo live wo phai tong sisa comments khe ra di. Time phuh wo, ma se sanai network problem ong ye live streaming khe souhmai ya thanng mi. Taoh wo cheha phaiphi mi se. Sbo sbo live wo phai tong sisa live chat dei khe comments khe di, khorang rao khna de khna, kaham khe de. Live streaming wo je phainai sisa uaingsouh ye comments khe di, K Molsoi, hello. Sarui kaham, Mister K Molsoi. Akhe phai kaham live streaming wo, bo le live streaming part 2 se tha ska. Time phuh poila wo phaimo, arphuh wo network problem ong mi, mthaoh mai mi network problem maha nuhsao ya khe ong thanng ba ye, mthaoh mai mi, bo khe part 2 wo uchih tre waiha phaisnam phi mi song ha. Maker Boys TV o khna wo okay, khakchang ha, Maker Boys TV, K Molsoi khorang khna wo okay, khakchang ha. Sirimon bo panda wo. Rajesh Meska khna wo okay, Mister Rajesh Meska, sarui kaham, akhe phai kaham live streaming wo. Khe tre le sbo sbo tong joto comments khe lai di, sarui ni mai rao de chálai phrungpai ha. Joto salai mai khe ham nai. Time phuh poila wo brouh bangma tongmo, network problem thanng mi live streaming khe souhmai ya ni kroi kha pai tha. Arphuh cheha taoh wo nrao online tong mi khe uchih tre waiha phaiphrung phi mai nai. Khe je slái ya bai khe bo arno jan jan ni samung je slái ya brouh le bera mai nai, arphuh je slái nai bai khe live streaming wo phailai mai khe ham nai. Sbo sbo live streaming wo phai tong sisa comments rao khe lai di. Mai chá ya kho exam ni srahha pore tong mi. Okay, Mister K Molsoi. Pore di kaham khe se, majama exam, sa ni exam, taoh wo ba nini ba ong tong ha tao. Kauboi se kaham khe ri di, exam rao ong khe ajang se skang, jepho kaham khe priority ri di. Somoi bang khe snungmung wo se ri di. Tre le sbo sbo live streaming wo tong. Part 2 ni phaiphi ha ta. Okay, khakchang ou. Phai kaham Mister Chongprenjoi. Nung no part 2 nung phi ma thanng auchi. Time phuh poila ni khe network problem ong mi, mthaoh mai mi. Ma pho khna ya thanng khe ba. Akhe bo ye mthaoh mai mthaoh uchih phaisnam phi arphuh. Total tre 30, 40 minutes tei bo, boro wo live stream tong nai. Khe boro ni bsing yo chung je kauma salai naima salai na. Khe nrao pho no sa di, nrao ni, nrao mai rao de chálai ha. Chongprenjoi, part 2 ni phaiphi ha, Kaubru life story, ang le pherao ye phaiphi ha ta. Okay, most welcome, Kaubru life story. No repai thanngmo uchih pherao phainai no ongpai phi thanng ha koi. Maha sasouh nang mi ya network problem thanng mi, maha pho nuh ya khe kcha thanng khe ba. K Molsoi taoh wo class 12 ni board rinai buskang wo. Okay, K Molsoi, Mister K Molsoi, kaham kau se, kaham khe ri di. Best of luck nini exam ni baoh panda wo. Kaham khe ye ri di, mark kaham khe, percentage kaham khe pass ong naima khe saohthaih di na. Je live streaming wo tongnai joto comments khelai di. Topics le mkha phi le nung live wo phaimo ni. Rajesh Meska, topics le kma phi, kma hing soi sa ong khna nung spelling mistake khe khui klái ou. Topics le kma phi nung live wo phaimo. Topics le mungha ya, tini le just free kauma salai ni ma bo panda wo phai mi se live streaming. Buskang wo khe, tre phainai buskang rao wo khe, subscriber channel promotion khelai ni mani bo panda wo khe, abo ni topics no tui ye buskang wo khe live phainai, arpho tini khe live streaming wo just conversation ni baoh ye khe aini subscriber and viewers rao bai nrao joto bai kauma salai ni bo panda wo khe tini khe live streaming phai mi se. Kaubru Life Story, aini full name khe Delo Chongpreng se. Okay, Mister Kaubru Life Story, khakchang ha nini mung samo ni bo panda wo. Dailo hing soi kau khe taohsa hamkha mu ne arpho. Delo, Delo Chongpreng, kau kroi arpho, nice name. Dailo Chongpreng khe taohsa tre khnathao kau nai. K Molsoi, thank you, I'll try my best. Okay, K Molsoi, best of luck nini exam ni baoh ye. Kaham khe ri di. Maker Boys TV, bo time wo ang le free se nai tong ou live. Okay, Maker Boys TV, khakchang ou. Nung aini live streaming wo phaiphi tongmo ni baoh ye. Chung khe kuai bagan khelai ou ata. Kaubru Life Story, okay, kaham kau se. Bagan rao toktor khe ongha sing khe ham ou, kuai bagan rao no. K Molsoi, ata nung le kma kam tang tong taoh wo? Mister K Molsoi, ang le taoh wo le samung, private job rao se khe tong ou phathar wo. Kumar YouTube channel, sarui ni mai chá ha de ata? Sarui ni mai chá ya kho, Mister Kumar YouTube channel, mai chá ya kho, live streaming time phuh wo souhkchon thanng mi uchih ha taoh wo tre waiha snam phi mi, arpho taoh boro le gbang baluh ya. Time phuh pho lanja ha le chung live streaming khe phi ha ba, ang live streaming khe ha, time phuh le lanja ha le live streaming khe ha, khe abo ni bo panda taoh boro pho tre lanja khe ye live streaming pai ri nai, khe live streaming pai phuh wo mai rao chá nai na. Khe nung le chá de chá ha, nung pho sa di, Mister Kumar YouTube channel, nung le tma mui bai mai chá ha la, nung pho sa khnari di. Aini mung sini mchu khe ata Dabiljoi Chongpreng. Chongpreng Joi, okay, khakchang ou nini mung sirimo ni baoh ye. Dabiljoi Chongpreng, nice name. Kaubru Life Story, bejal pho hingmai ou. Bejal pho hingmai ou. Kaubru Life Story, kma hing saphi ha, bejal pho hingmai ou means, abo le ong nai, samung tang khe, kuai blung rao tma rao khe khe bejal le, bejal no hing sti, khaukchuimo le tongmai nai. Khaukchuimo tong ou hing sa khe hamnai, arpho bejal hing ya mani. Arpho bejal pho le mchilai ou sa khe, arpho chini Kaubru khe le ma tong ya thanng abo khe. Kaubru Life Story, chini Dopha TV nai tong ou ang le nini channel no ata. Okay, channel Dopha TV, nung no khakchang ou, akhe phai kaham live streaming wo. Maker Boys TV, je pore tongnai chrai bajama rao pho kra pore lai di. Chini Bru jati te buskang kayag nai ni baoh ye. Mister Maker Boys TV, good advice. Nini comments, nung lovely comments khemo ni baoh ye, nung no khakchang ou, kaugboino je nung samo. Joto je lekha snung ye tongnai, chini Bru bajama chrai kaham, joto je lekha snung tongnai, kaham khe mkha ri ye snung ni nang ou, je khe ni pho lekha se skang nangthaohmo. ong ye tongmo ni baoh panda wo snungmung se ktorther. Abo no se chung poila wo first priority ri ni nang ou, snungmung no se. Khe tre tre samung no khe chung as a part time ba sasaoh ni free time mai pho se tre tre rao no khe chung nai yag nai arpho. Chini je snung ye tong phuh ni somoi yo le snungmung no se chung first priority rimai ha sing khe chini baoh panda wo betha khe ham nai. Khe nung tre boro advice ri sing phimo ni baoh panda wo betha khe khakchang ou. Maker Boys TV no K Molsoi nung mtui yo tong klái mi ata. Ang khe taoh khe ro Bangalore wo se tong ou, Bangalore wo tongphai ou, private job rao khe tong. Kaubru life story, aini fruit, aini fruit. Ok, Kaubru life story. Tma tma chámung, tma tma blung rao khe phi koi nini fruit rao le tma tma tong phi nini chámung bthai rao le. K Molsoi mtui yo tong mi klái mistake. Ok, ang mchi ou, Mister K Molsoi. Ang mchi mai ha nini comments. Chongpringjoi bung le bini mung no bejal pho hingmai ou hing se ata Kaubru life story le. Ok, Chongpringjoi nung sakhnarimo bo panda khakchang phi ha. Mami bejal hingphi nai sa nini mung. Bejal hingmo rao le thai ya se. Bejal hingmo rao le khnathao ya, bejal le ta hing di. Chongpringjoi, nung no khakchang phi ou, nung le brekhe siphi tong, bini mung bejal hing se hing ye, para khongha de nrao. K Molsoi, o, Kaubru life story, comment mistake, okay, it's okay, Mister Kaubru life story, mistake ongmai ou. Nrao dora dosi khe soilai mi nai na, video nai dei nai dei. Comment mistake, okay. Kaubru life story kuai. Okay. Khakchang ou. Kuai, kuai rao no khe, je ma se sanai kuai, time pho nung je samo khe fruit hing sa ou, fruit garden hing ye. Hing khe bo kuai rao khe fruit wo le kláisoing ya se thanng ha, kuai bagan, bo kuai blung khemo rao khe. Fruit hing khe jepho chámung bthai, thaichu de ong, thaiphlung de ong, akhe omotoi de ong, abo deima chámung bthai rao no se fruit le hing yag ou. Khe arpho ang mchi ha nung tma sa ni choung. Kuai blung rao khe ham ou, kaham kau se, bagan ktor khe blung ktor khe khemai khe borao pho keha future tong ou, kuai blung rao bai pho. Chongpringjoi, para khongha no chung le ata, sam rem rem se ata. Ok, Mister Chongpringjoi, khakchang ha, nrao para khongha ni ong khe. Abo ong khe nrao kenoi ni Assam ni ong khna. K Molsoi ata nung le bsa ha pore, hing khe kma no pore. Mister K Molsoi, personal question rao no personal wo songlai mai khe ham nai. Treles Poni, ang le Kaubru life story part 2 ni phaiphi ha ta, okay. Ata ang le, nung le bsa pore Kumar YouTube channel chaya kho ata taoh chánai. Okay, Mister Kumar YouTube channel, mai chá khe mai thao, nung mai chánai hing khe. Chini dopha ata tini live le kma phi. Tini ni live le arsa ong ha Mister Chini Dopha TV, tini live le nrao bai just kauma salai ni ye live phai mi se. Aini subscriber, viewers rao bai, akhe nrao mtui mtui zaga ni tongpai phi, abo rao pho si yag nai ni baoh panda wo khe ye phaiphi jam se ong ha, tini khe uchih ha tre waiha live wo. Khe nrao pho siri mai mi khe siri di, nrao le mtui mtui state wo tongpai, akhe tre para rao pho nrao siri mchu mi khe siri mai nai, arpho ang nrao no para rao sa di le sa ya. Abo le nrao ni je mchumo se, nrao siri ni mchu khe para rao pho siri mai ou, arpho state ma le chung sa mai ou, mtui state wo tong, nrao pho salai di, abo ong khe se ang pho aini subscriber rao le bro bro tongphi, abo rao pho bro bro ni ang pho si mai nai kaham khe ye. K Molsoi o kau kroi. Mister Rajesh Meska, nini permanent address le bro phi sa de samai no? Aini permanent address le Tripura no, Tripura no, Tripura wo aini permanent address. Arpho para rao kma rao, abo deima rao le ang taoh wo sasi ya. Nrao abo dei ma simchu mi asing khe personal wo sungmai nai, personal question no. Khakchang ha nung kau sungmo ni baoh ye. Ramdin Sangha, part 2 like. Okay, thank you so much, Mister Ramdin Sangha. Nung bo cheha aini tre keha live streaming wo phai ye mai yag phaiphimo ni baoh panda wo. Time phuh wo network problem ong ye souhkchong thanngmo ni baoh panda wo khe taoh wo chih tre wa phaiphi mi se. Chini Dopha TV, like, okay, Kaubru life story. Phathoi bagan, kuai bagan, komla bagan, thailih bagan, omotoi pho tong ou. Okay, good job, Mister Kaubru life story, kaham kau se. Nini le bethe blung ktor song ha rem le, kuai bu tong ou, phathoi bu tong ou, chámung bthai bu tong ou. Nang Assam thanng khe nini thaiblung rao no ma berai nai ang pho. Kaham khe se saohthaih ye tang di, kaham kau se, khakchang song ha khe khnaphi ou. Chompreingjoi, ata nung sarui mai chámo bsa time rao wo chá. Ang le sarui ni, sorry. Aini nouh samo hokhu khe ongnaima ting tongmo mi sisa makchu tong ha. Mui sungmo bahaing rao kma rao abo dei ma hah phaimo mi kongthai yo. Khoma saing yo sisa, tma spo no se sakhamo tai. Chompreingjoi, ata nung sarui mai chámo bsa time rao wo chá. Mister Chompreingjoi, ang le mai chámo le 9, 10 rao wo se chá ou, juha ni sarui ni le. Bo ni jora rao wo se mai chá ou ang khe. Khe nung le chápai ha de sa di, buskang Wairem. Buskang Wairem phai kaham live streaming wo. Maker Boys TV khakchang ha bodei nouhkta video rao snangmo ni bouh ye hakchal wo tong dei khe kau salai tongmo ni bouh ye good evening. Mister Maker Boys TV, bari bari khe nung no pho khakchang ou. Abo ni baoh ye no live streaming ma phai ou, somoi somoi yo live streaming ma phai ou. Joha ni chung YouTube wo video maha maha stao toing khe, nrao bai pho no kau ma time mai ya khe nrao ni comments maha rao le nuhsa ou, nrao comments khe ming khe video rao pho, apho taoh bodei khe live streaming rao khe ha sing khe, chung daoh khe nuh ye kauma salai maimo baoh ye, abo ni baoh panda no live streaming phai no. Khe nrao ni sning rimung rao, nrao ni zaga para rao pho siri mai ming khe tre khakchang kuh nai. Aini subscriber rao, aini viewers rao pho bro bro tongpai phi. Abo rao pho ang pho simai na di, mtui mtui state ni tongpai phi. Aini channel no nai ye tongnai le bro bro state ni tongpai phi, abo rao pho ang pho simai nai, nrao sami ong khe. Chini Dopha TV, Gomoti, tini se ang le. Gomoti ni se ang le. Okay, Chini Dopha TV khakchang ou. Nung khe Gomoti ni. K Molsoi, ang khe Tuisama para ni, Kanchanpur North District. Okay, Mister K Molsoi, khakchang ou nung no pho. Abo ong khe nung pho aini district khaoh bai se klái tong ou. Ang pho North District ni no. Kumar YouTube channel, ang pho channel wo nuh ha ta. Okay, khakchang ou Kumar YouTube channel. Buskang Wairem, ang le slái ya wo thanng ha, duty thanng nai nang mi. Okay, Buskang Wairem, khakchang ou nung je somoi slamo jora pho live streaming wo phaimo ni baoh ye. Kau kroi thanng di, kaham kau se nini samung tong mi ong khe. Samung no le chung bera phi mai ya ba, abo nung samo pho kaugboino ma thanng nai. Hing khe, sarui kaham nung no, nung mai rao chá khe mai thao di, Buskang Wairem. Akhe tre nini samung rao pho kaham khe khe di na. Joseph Reang Official, hello ma'am. Joseph Reang Official, hello ma'am, nung lekha de pore tong kho? Mister Joseph Reang Official, ang le ma'am le ong ya, ang le Mister se. Sir hing khe gothe kunai nung ma'am hingmo style le nung himchu mi hing khe. Ma'am hingmo khe broi rao no se hing yag ou. Joseph Reang Official, ma'am le ta hing di, kla rao no le, kla rao no khe sir hing ou. Ong ya khe bo keha respect ni kau no sa thanng khe Mister hingmo no chung lasing ye kau sa ni nang ou. Ma'am hing khe broi rao no hing yag ou. Chongprenjoi, chájaha ang le ta, okay, Mister Chongprenjoi. Maker Boys TV, Udaipur, Omorpur wo se tong ou ang le, okay. Omorpur nching yo aini subscriber, Mister Maker Boys TV, nung no bari khe khakchang ou. Rajesh Meska, congratulations, nung ang no reply rimo baoh wo. Ok, khakchang ha nung no pho, Rajesh Meska. Kaubru Life Story, North East wo le brephuh wo phai, 5G baihkhouh nai ata. Baihkhouh nai, 5G taoh wo paha zaga wo launch ong ya kho, taoh wo, asuh wo zaga gbang wo pho nung ya kho, keha kebroi keba zaga wo se taoh wo launch ong tong kho. Khe asa khe ou buskang rao wo 5G pho no phai nai, Jio 5G launch ong nai daiphrowi. Arpho sisa le baluhgra nai, kluh kluh 5G launch ong nai nai. Khe chung naising tongnai je souhphai phuh wo se samai nai abo le, bo le chini samung bung ya khe je company, je abo company ni bagra bung se samai nai abo le. Ramdin Sangha, ang khe Mamit district, Mizoram. Ok, bari khe khakchang ou, Mister Ramdin Sangha, nung no. Nung nini zaga mung rao siri phimo ni baoh ye. Mamit district, Mizoram ching yo aini subscriber, Mister Ramdin Sangha. Tre le spo spo tong. Tre live bang baluh ri ye tongmai nai ya, tre 5 minutes tongnai. Tre 5 minutes tong khe live streaming off khe nai, khe nrao joto je phai ye mai yag phai nai. Nrao live chat khelai di, live streaming wo nai ye tong mi asing khe nrao comments khelai di. Abo ong khe kauma salai thao nai. Khnang buskang wo le chung channel promotion rao pho khelai nai. Buskang ni live streaming rao wo le chung channel promotion rao pho khelai na. Khe arphuh wo khe tre tongthao nai chung channel promotion live streaming rao khe asing khe. Khe tini khe just kauma salai ni hing ye live streaming khe mi se. KP Raichak, sarui kaham phaiyong from Ambassa, Dhalai, Tripura. Okay, most welcome bro, KP Raichak. Nung no pho phai kaham, ata. Sarui kaham, Ambassa, Dhalai, Tripura, okay. Bari khe khakchang ha, nung nini para khe tongmo zaga rao saphimo ni baoh panda wo. Chongprinjoy, nungba sahang de tong ata? Sahang no tong ou, Mister Chongprinjoy, ang no sahang no tong ou. Arphuh ang tongmo samo tongpai ou, tre brouh rao pho. Spo spo live streaming wo phai tong, comments khelai di. Taoh wo 22 minutes live streaming ka tong ha, hing khe tre bang baluh ya, 2-3 minutes tong ye live streaming off khe nai. Chini Dopha TV sarui kaham ata, okay, nung no pho sarui kaham, Mister Chini Dopha TV, nung no sarui kaham. Chandama bro, ang le slah ya ni, taoh wo se slah droih se. Okay, Mister Chandama bro, kau kroi, sarui kaham, akhe phai kaham nung no. Samung slah ya khe ba koinar no, sasaoh ni samung se ktor phi ba. Maker Boys TV 5G launch ong nai Tripura wo khe March month wo ong nai. Okay, Mister Maker Boys TV, kaham kau se. Ong nai pa state wo se, chini main India ni se ong tongmo ba, bo Jio pho khe asa khe o daiphri no paha state wo mai nai hing ye, 5G phai nai hing ye. 5G rao phai thanng khe 4G rao chih dam kroi mi thanng nai na, internet pack rao tre dam ruh thanng nai, abo dei thanng nai na. Chung se khaukchi phi nai abo pho. Arphuh ham le hamphi nai, net rao le speed ong nai bo ye, network le speed ong nai tre. Taoh 4G je chung use khe tongmo, bo slái pho tre speed souhphai phi nai ba 5G rao launch ong khe. Phone pho no kaham ong nai, khe tre network rao pho ham nai na. Kaubru Life Story, world wo nuclear bsa ha kha phi ata. Uaingsouhmo bai sagra di ata. Chandama bro, brother kaham de tongja? Kaham no brother ang pho, Chandama bro, brother kaham no tong ou ang pho. Khe nung le kaham de tong, nung pho sa di. Akhe nung le bro ni phi thanng hala, abo rao pho nung siri mai mi khe ham nai, nung tongmo state rao, akhe tre nini para mung rao pho nung samai mi khe samai khe ham nai, arpho para mung rao le ang nung no sa di himchu ya, abo nini personal matter se, nung samchu khe samai ou. Arpho tongmo state rao le samai khe ham nai. Last paitui tui yo tre spo maso kau song chunai rao de tong, nrao song ruh mai nai. Khe live streaming pho no baluh phi thanng ha, total le 1 hour tei ka thanng ha. Time phuh wo poila wo pho 22 minutes dong ha, 20 minutes dong ha live streaming phai ou. Arphuh wo keha network problem thanngmo ni bo panda wo khe ye souhkchon thanng bo ye taoh wo chih tre waiha phaisnam se. Bo khe part 2 hing no chung samai ha, part 2 live streaming tini ni. Maker Boys TV, Airtel SIM lamai ou aini thing wo chung retailer khe tong ou. Ok, Mister Maker Boys TV, kaham kau se, nung dugan rao ri tong khe, nung abo ni retailer rao tong khe. Je samung nangnai chini Mister Maker Boys TV ni dugan no thanngmai nai, Airtel SIM rao je khatung tongnai. Ata ang nini channel no le kaham nai tong ou. Kaham nai tong ou. Ok, chini Dopha TV khakchang ou. Nung aini subscriber, akhe jouha ni regular viewers ongmo ni baoh panda wo. Tre le slái yang pai tham klái ou, sring sring thanng ha, comments khenai rao bangthaih ya khe nuh thanng ha. Khe tini ni live le boro no chung kathaoh naima ong sa tonggra ha. Khe somoi pho no sisa le baluh phi thanng ha, khe nrao pho mai rao chálai ya kho ong ye tongmai ha sing khe mai rao pho khuipai tongnai ha. Mister Chongpringjoi, ang le 5G launch ongmo le kamai yag ya, rang kroi ni pai lanai pho. Kaugboino nung samo pho. Kaubru Life Story nuclear war wo bsa ha kha phi ya ta. Kaubru Life Story nini question ni, nini question nuclear war wo bsa ha kha phi ya ta. Bo ni question le thik khe taoh wo jora le samai ya ang pho. Khe fix khe soimo pho no kroi tong ou, nuclear rao le bsa ha kha war manangmo le. Khe abo le pah ha country by country by yo se juda juda tongmo ba, abo ni answer le fix khe le samai ya nai. Khe bo ni answer no nung kaham khe simchu khe Google wo se search khe khe hamsi nai. Khe guys, tini le chung boro no kathaohgra na, nrao live streaming wo phai ye ang bai je nrao somoi slamo ni jora pho kauma salai phaimo ni bo panda wo bari bari khe khakchang ou je nrao phai ye aini live streaming video nai ye ang bai kauma salai phainai rao no. Khe chung tre bodei khe ye buskang rao pho malai phi na, khe tre buskang rao le chung channel promotion rao pho no khelai nai. Khe arphuh pho nrao no asa khe ou bodei khe nrao live streaming wo phai tong di. Joto mang kaham, Mister Laren Puya, okay, nung pho mang kaham. Akhe tre joto nai ye tongnai aini viewers rao, nrao joto no imang kaham, tini le chung boro no kathaohgra na, joto kaham khe tong di, thu khe imang kaham, mai chá khe joto mai kthao.